Tua eiho Christian te hin, iti dinga, ahilou le ipi dinga, iti dan a Sunday nikho hi ihin hou ham ti pa chu question thudoh chu ahitan ahi. Eiho hin ilungcham tah uva ihin hou jong ahipon, ikihouto uva Sunday nikho a ihin hou jong ahipoi. Eihon Sunday nikho a Pathen ihin hou pat nau hi Bible a kona ilah mama u ahin ahi. Ajeh chu ipi ham itile Solchah a jong kicheh tah a kimun, First Corinth a jong, Corinth lekhabu a jong kicheh tah a kimun ahi. Seijui masa ho, Jesu Christa vana akaldoh jouva, ni 50 ni a Lhagao Theng ahin buhlhah a, Pentecost ni a Lhagao Theng achan uva, New Testament houbung ana kiphutdoh a, mun chom chom a kipana thupha ana kihom jal a, Christian masa ho, first century Christian ho chun, Pathen hi iti nikho a nahou uvem iti ahile, first day of the week, hapta sunga nikho masapen tah in Pathen ana hou jiuvin ahi. Hiche nikho masapen chu ipi ham itile Sunday nikho ahin ahi. Tulai hi khantou dungjui in ivet ahile, pastor theory ahilou le Bible jilna sang tahtah nei hon mobile a hin jah thei dingin Pathen thu hi mi tamtah in asei tan kangai ahile, nikho thudol a hin aseina uva hin Sabbath jong chu aphanai, adihnai ati kit uvin. Ahinla, amahon asei kit nauva hin, New Testament khanglai a jong chu ivet ahile, Solchah te hon, Solchah bung 20 le chang 7 a pansa khun, Sunday ni hi ana mang jing uve. Hijeh chun Sunday ni man jong hi asepoi ti hi asei kit uvin ahile, ite ni kah a hi ipi ti mong mong hitam ti hi kalungdon na ho hi ken jong kahekhen thei tapon, hia chu nei seichen pi thei dam ta kahung ahi. Kipa um lheh jeng e na. Chuchu ahi ahile, tua aseina uva chun Solchah te bung 20 nati chu na. Solchah te bung 20 nu chu khatvei na ve teuve. Solchah te bung 20 na chang 7 na hi sim leu hen hitin seiyin, phaten ngai uvin lang. Chuin hapta kipat ni masa nin changlhah aheh bal dingin akikhom un ahile, Paul in ajinga che ding akigot jeh in, amaho chu akihoulimpin khangkim geiyin sottah thu asei e ti chu. Tua nasei banga chu pastor tamtah le igamsung uva Reverend Bible chihna thang tahtah nei ho hin Sunday ni kiman hi Bible a um e. Solchah hon jong amaho phat laiyin ana mang e tia apansahna khat aum e. Hilai ibola pansa u ham tile ni masa ni tia kiminphah in akhatna, anina chun changlhah aheh bal tia kiminphah kit e. Achutia le Bible hin nikho itobanga sim ham ti jong ihet ding kanom in. Hia chu lai akikhop nau hi vet a le khangkim geiyin akikhom uve tia le nilhah jan tina ahi chu. Jan a kikhom ahiuvin. Achutia le Bible hi Genesis lekhabu lang chu vet a le nikho hi ipi a sim pan ham tia le nilhum a pat nilhum gei ti chu. Hia chu hiche tulai mi tamtah in Sunday ni man thei hi Solchah hon man thei ana mang uve tia pansahna anei vang uva hiche Sabbath, Saturday, cholngah ni dihtah amang uve ti mudoh thei joh ahi chu. Ahi chu cholngah ni a hi kikhom uva na. Cholngah ni Sabbath ni a kikhom uva, ajing Sunday ni a che ding tah jeh a chu. Hiche Sabbath nilhah eiho het thei dinga chu Saturday jan ti ding tah chu. Hiche jan chu ahung hi phat a chu Bible kum sung ma chu jan khangkim geiyin aseiyin tia ni masa ni anti na. Hia chu Saturday nilhah chu Sunday ni jan kipatna hung hi chu. Hia chu Bible sim a chu ivet a ahile, hiche kikhop nau hi Sabbath aman chai uva Sunday ahung kipat ni jan Saturday evening nilhah lang chu ahi bou in ahi. Hia chu anoi lang chu sim a le ajing chun Paul chu akholjin in ache tai ati asei in ahi na. Hia chu anoi chu ivet le jan ahi dan dan chu thaomei jong avah uve ti jong hi kimu nalai chu chang 8 chang 9 lang chu sim a le. Hia chu hiche kikhop niu hi Sunday sun ahipon, Saturday jan ahin ahi. Ajeh chu Sunday ni jing kho ahung vah le ama chu kholja che ding tah chu. Hia chu pastor hon sei in lang kon sei jongle, akhatna chun hetna lhasam jeh jong hithei ahin. Anina chu hetna sasa akiman tah jeh a chu standpoint a dinga adei jeh u jong chu hintin na. Hia chu mihem in asei hi hintin, ahinla Bible a kicheh tah vang chu nikho hi nilhah kisim pan hin hiche Saturday jan joh ahi ti hi kasei thei ahi. Kipa um e, lungdonna khat nei seichen peh jeh in Pathen in phatthei naboh tahen. Tuna kin kadoh nom pen chu ahile, solchah te hon jong, Paul te ho, solchah ho loi jong chun, Sunday nikho hi amang uve ti hi thuhil jong tampi tah um ahin, akimu in. Hichun, chuteng le, First Corinth bung 16 chang 2 na sunga chun, simu tena Bible chang chu. Keima kahung teng tholom sum kidon louna dingin hapta ni masa ni le ato jou kham cheh in dong un ati ahi. Hichu hi in vet kah kah ahile, Sunday nikho hi adih mong mong hinam ti jong hi tahsanna hi ahung kinei jin. Ahinla ahichat vang chu, alang langa kisei to jeh chun, akihe thei poi, hichun tuni in hiche chungchang jong hi evangelist pun neihin hilchen leu chun ti hi kahin doh nom na hi e. Hiche lai in asei ma bangin, keima kahung teng le tolom kidon louna dingin hapta ni masa ni le nato jou kham cheh u ana dong uvin ati chu. Achuti ahile, hiche hi mi tamtah in pastor ho ti mai tauvin tulai thuhil ho chun Sunday ni akimang e ti proof na ahi tin jong pansahna nei uvin na, nadoh bangin chun. Ahile hiche hi ipi ham ti hi ivet diu kanom in ahi. Akhatna hiche ipi tolom ham, houin kikai a offering itiu collection kibol pa khu ahipoi ti hi amasapen a. Chulai a YouTube a hin ve ho jousen jong het diu kanom in, chulai lai a tou ho jousen het diu kanom in ahi. Hiche tolom hi ipi tolom ham tia le, Christian ahung hiuvin chun Jewish te a konin gentheina nasatah in atoh tauve ti chu Jerusalem a Christian ho chun. Hia chu ipi ham jam cheh u Christian Pathen Jesu ana tahsan ho chu genthei mama u chu. Hia chu amaho dinga hi sappao a chu charity ati in. Tua eiho gal inei uvin, gal jeh a relief camp a dinga fund idong jeh u chu la na. Sangkhol to thei in sangkhol to, sum to thei in sum to, anchang to thei in anchang ito hi chu. Hiche tobanga Jerusalem a Christian ho agenthei phat na Paul hin Galatia te koma jong kasei bang chu nati chu chang 1 na chu sim a le na. Chule mithengte dinga tolom thu don vang chu Galatia houbung miho thu kapeh bang chun nangho jong koma kasei ati. Hia chu Galatia miho koma jong nasei, chule hiche Corinth miho koma jong nasei in. Sopite ho Jerusalem a mi genthei tamtah um tah jeh a chu gal jeh a genthei ham, tua commentary dang chu vet le kel jong ana lhai ti jong chu asei thou vin na. Kel lhah jeh a genthei ham hijongle Pathen mite ho chu gentheina ahi. Hiche phat na chu amaho in Sunday ni a houin kai a tolom hilouvin panpina dinga, agenthei nau kithopi theina dinga ana dong uvin, kahung teng le avel a don louna. Hichu ama hi thusei a che teng le Solchahte bung 20 hin, 17 hin, 14, 13 ivet a le Paul hi cholngah ni Sabbath nin kikhom e ti kimu jing kei chu. Hia chu kikhom a che a Sabbath ni a thusei Sunday ni a kile le phulou helou a donna kisuhboina um talou ding na. O kin jong Jerusalem a houbung mite ho kithopina ding kin hijat to nge ana kikoi uva le cholngah ni Sabbath ni man diu man khom jou uva le Sunday ni kile phat le kitup chala po ding nalai chu. Hiche ding chu ahin. Aban chu chang 3 na chang chu sim leu hen tin sei chu. Keima kahung phat le naginchat um ngansi hoi hi, hi nasah penpen u chu nasumto chu thah dingin lekhathot Jerusalem a sol nange ti. Asumto Jerusalem a che le na. Natahsan lou uva le natahsan pen mi khat toh ama toh chun isol diu. Achuti lou uva le keima che a alom jongle amaho chu kei toh lhon nauvinge ti chu. Tahsanna nanei uva le keima kache ding Jerusalem chan gei chu kaga thah ding ti thu hi asei na ahi. Hia chu Solchahte bung 11 na chang, Bible chang sim da tauvin. Chang 28, 29 chu vet a le Jerusalem a Pathen mite ho agentheina hi akimu na ahi. Chukile Rome lekhabu Paul in ana jih mama hi kit in, chang Paul in ana jih ahi. Bung 15 chu ivet kit a le mithengte ho agenthei dan chu Paul in ana jih kit in ahi. Hia chu hichea tolom kidong hi Sunday service, Sunday mang tau tave tia tolom kidonna ahipon, Jerusalem a Jesu Christa tahsan, Juda mihon jong ahin tahsan ta na, Gentile ho jong ahin tahsan ta, hia chu amuda u chu ahot. Gentheina um ta, hia chu panpi tave tia kithopina adon u ahi bouvin ahi. Abona isim jongle tunia panin Sunday ni mang tau tave ti jong hi aumpon ahi. O. Hia chu hiche Bible chang hi nadoh ma bangin mi tamtah in hiti chun pansahna anei in. Ahinla history ivet a, Bible account background phatecha ivet le hiche vang hi genthei jeh a panpi ngaicha ho panpina dinga Paul in lekha ana thot ahi bou. Hiche Sunday nikho hi Jesu Christa lhana kona athodoh nikho ahi. Day of Resurrection, Resurrection Day. Jesu Christa lhan in ahet den jou talou jeh a, aman ana sei bang banga, thina a kona athodoh nikho a chu, solchah Paul te ho, first century Christian hon, Pathen chu ana houkhom uva, taona in, taona ana mankhom uva, changlhah ana semkeh uva, a in, a in a. Chule amahon seina chun changlhah heh bal le nati kit jiuvin. Changlhah heh bal le sacrament abol ngap tauvam tua eihon an theng ineh pau hi. Tina asei jin, hiche ahipon ahi. Changlhah neh jouse chu Sunday ni phatchetna sacrament a dinga ilah ahile, Solchahte lekhabu bung 2-na lang chang 40 apat 46 lang chu isim a le, Lhagao Theng hung kibulha ta kilungkhat tauvin, nisin changlhah aheh bal uve ti chu. Hia chu changlhah heh balna jouse chu sacrament ahipoi. Hia chu changlhah heh balna jouse man ding iti jongle hung hithei kit lou ding ahi. Hibola chu changlhah kiminpha um tia le, amaho dinga an hi chu. Hiche phat lai dinga amaho an chu changlhah tia ana kihet e. Tua India ten an a ineo chu alhangpia chu roti kiti chu le na. Roti neo uve ti tabanga. Hia chu changlhah heh bal kiti hi farewell night a an neh khom ti di dan hi chu. Kivailhahna dinga na. Kilhahdohna dinga an kong so khom anei uve ti nai bou ve ne. Hia chu solchah Paul in Colossia bung 2 chang 16 langa chu kicheh tah a ahil e. Colossia lekhabu a chu, anikho chu thupi ahipoi. Anikho jeh in, Sabbath nikho, ahilouleh nikho masapen ni a, hiche chungchanga hin, mi tamtah akinel bau tam, lunggel jat chom chom um jongle, Christian te chu aboi louna diuva solchah Paul in kicheh tah a Colossi lekhabu a ana hilchet ahin ahi. Mi kimkhat a dingin Sabbath nikho chu loupi tah in gel inte, akhoh poi, agel ding ahi. Mi akimkhat a dingin thodoh nikho, Sunday nikho chu thupi tah in gel inte, akhoh poi. Anikho thupi ahipon, anikho sanga thupi chu Pathen. Sabbath chu aloupi pen ahipon, amavang ihoupau Jesu Christa Pathen chu athupi jo ahi ti pa chu solchah Paul in kicheh tah in ana seidoh ahin ahi. Colossia bung 2 chang 16, 17 na, cholngah ni thua koiman nangho oimo da hen. Cholngah ni hi thil hung lhung ding hetsahna ahi ti. Hiche hi hin hilchen le chun. Colossia bung 2-na chang 16-na chu hitia asei chu. Chuti ahijeh chun, an neh thua him, don thua him, kut nikho thua him, lhathah nikho thua him, chule cholngah ni thua him, koiman nangho oimo dau hen, ati tai tia hi. Ipi nikho hijongle khoh tapoi tia hi na, mi lungmong sel a kilhamon hi chu. Bible chun asei ham, asei tave tho chu la na. Ahile ipi ko ham vet diu ta. Chang 17-na chu ivet le, hiche ho chu ipi vetsahna hite. Hiti ho jouse chu khonunga thudol lim ahi bouve. Tua nasei banga chu na. Khonunga hung lhung ding lim ahi bouve. Ahile hiche lim chu koi ham ahin, atahsa chu Christa ahi ti chu. Thil khat ali um a le atah khat um chu. Tun tekhatna in ei idin a le ili um, ili chun ei iko, mi ei chu akiding e ti hettheina. Nisa sa tenga le thingphung an kho le thingphung li um na, thingphung um jeh a chu. Ahile hiche hi mi tamtah in cholngah ni aga jao jeh a chu 7 days Sabbath ni sagi hi na. Pathen nikho iti pen ho hi, hiche hi aseina alah u hi chu. Ahinla hiche hilou hile. Ajeh chu, hiti ho hung lhung ding ho chu khonunga alim ahi bouve tia le, sappao chu shadow tin. Khonunga alim, Jesu Christan ahin vetsah ding ho hi, ipi jeh a hung ham tia le, chonset jeh a hung um ahin. Chonset jeh a hung um ahin, chule chonset jou a pat a chu, kithoina ana kinei ho, kut ana kibol ho, jouse chun khatvei le, nahung chonset jeh a, Jesu Christa tua kelngoi natha banga hung thi ding tia ali ahin vetsah thei ahi na. Amavang hiche 7 days Sabbath cholngah ni, ni sagi ni hi chonset lhah masanga pan ana um hita chu. Hia chu hiche alim hithei lou hile hi. Hia chu alim iti teng le, tun alim khat sa, vetsahnan sei kit leu hen. Pengkul kut naman u chu la na. Kalchu kut naman u chu la. Ahile gan thisan a chonse ho ana kilhei ji chu la. Hiche thisan chun ipi vetsah e? Jesu Christa hung thi ding vetsah chu la. Kalchu kut na sa thao chu agu khat chang bang lou ding ti chu. Ahile hiche agu bang lou chu Jesu Christa cross a hung thi a chu agu khat cha bang lou ding na. Hichu hi ana seina hi. Hia chu kut abol ho jong hi cholngah ni ti hi jat ni a um hi chu. Akhatna chu ahile, hapta khat sunga ni sagi nikho kiseina khat um a, khatvei sim teve. Israel chate jah a seipeh in lang hitin seiyin. Lha sagi lhinna, chuche lha mama ni, chuche lha mama ni masa ni le nanghon kicholdona nanei uva, khopi theng khat nabol diu ti chu. Lha sagi lhin ni, nikho masapen ni le cholngahna naman diu ti chu. Chua chu Sabbath ati ana sappao a chu. Ahile hiche ni, lha sagi lhin jouva ni masa ni chu thangcha ni ti di hi khalkhal lou pi chu la. Hapta lha sagi hung le a nikho masapen chu Tuesday jong hithei, Wednesday jong hithei na, ipi nikho jong himai thei. Hiche nikho chu cholngah ni a man diu. Ibola man diu, kut anei jeh uva chu. Hia chu kut Sabbath kiti khat jong hi um mai chu. Abana jong chun sim kit leu hen. Thacholna thei natoh jong natoh lou diu, chule Pakai henga pumgo thilto nato teitei diu ahi jeh ati, ti chu hiche, chua chu akicholnau chu ipi bol diu, Pakai koma Pathen a dinga pumgo thilto bol diu. Hiche pumgo thilto chu ipi vetsah, Jesu Christa vetsah chala na. Hia chu tua Colossa bung 2 chang 16 na asei hi. Ama chu ahung lhung ding lim ahi bouvin, atahsa chu Christa ahi ti hi nge atah mongin tunin alim chu ana kibol chu Christan ahung subulhit jeh a, tunia kut kibol talou pi la. Ibola ibol lou ham. Kut ana kibol chu nikhat ni le Christa ahung na ding le ahinkho ahin to ding ho a. Atahsa tah hung tah a chu kut kibol talou na. Ibola gana kithoi talou ham. Hichu cross a Jesu Christa John in Baptist in asei banga chu, ven Pakai kelngoi nou khu ati chu la. Kelngoi nou chu Eden hon a ana kithat pa chu Pakai Jesu vetsahna ahi a chu, ali pa chu ana hi a, atahtah pa chu cross a hung thi ta chu. Hia chu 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 kibol talou hi. O, amavang ni sagi cholngah ni ati pa hi alim lah a pang thei himhim lou hi. Ajeh chu alim kiti hi avel sei kit le hen, chonset jou a Pathen in Christa hung kitna ding, lhatdamna na ahin tohna ding, ahetdoh theina vetsahna ana pe hi bou le. Hiche cholngah ni kiti pa vang hi alim um masanga, chonset um masanga pat a hi ana um peh tai. Hia chu hiche hi alim ati pau hi ni sagi ni cholngah nikho thu hi poi, kut ho le gan thisan a ana kithoina cholngah ni ana man ho pa aseina ahi bou ve. Hiche Sunday nikho hi Jesu Christa lhana kona athodoh nikho ahi. Day of Resurrection, Resurrection Day. Jesu Christa lhanin ahetden jou talou jeh a aman ana sei bang banga thina a kona athodoh nikho a chu solchah Paul te ho, first Christian, first century Christian hon Pathen chu ana houkhom uva. Sunday ni hi Jesu thodoh nikho jabol a kimang hilou ham? Hinge isei u chu adih e. Sunday nikho hi tulai mi tamtah in Jesu thodoh jabolnan akimang nai, ahinla Jesu thodohna jabolna mang uvin tin Bible in eihil khapouve, answer chu. Amavang Bible in Jesu thodoh jabolna, Jesu Christa ahung thina, athodohna hetjingna dinga ibol diu chu ipi ahi ti ham tia le Bible chun hitin eihil uvin ahi. Rome bung 6-na chang 3 a pan sim leu hen. Christa Jesu baptize chang uva chu ama toh thina a baptize chang khom ihiu nahet lou ham? Pa loupinan thina a kona Christa akaithou banga, eiho hinkho thah a ihin theina diuva baptize ichang uva chu ama toh thina a kivui khom ihi tauve. Amen. Hichun ipi seina ham? Mi tamtah in Jesu Christa athina le athodohna loupi behseh jeh a Good Friday kimanga, athodoh ni Sunday ni kimang hitai ti. Bible in eihil lou vang chu Jesu Christa thi le thodoh chu ipi ti bol diu ham tile, hia chu Pa loupina kaithou banga chu eiho jong hinkho thah iman theina diuva baptize changa ihiuve. Baptize hi Jesu Christa thi geldohna, Jesu Christa loupi tah a thodoh geldohna ahi chu. Hichu Bible in eihil u.